Kws nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, tag nrho tsoom saib na. Ces hmo no ces muaj ib tug phooj ywg nyob rau yav Los Kais ces nws npe hu tias Lauj Vaj no yom, ces nws kuj tau ua ib tsab tij nyav lossis ib comment tuaj rau kuv lub Facebook tias kom kuv pab qhia nws yom. Ces nws yuav siv rau cov taub twg li cas thiaj li kawg tau cov suab nplaim xo nplawg zoo zoo lossis peb Hmoob tias suab kab noog no mas yom, rau nws lub taub no. Nws tam yuav pib mus yuav ces nws kom kuv pab qhia nws, nws yuav mus coj mus siv seb puas zoo no yom. Ces nws kuj xav siv taub yam li kuv thiab yom. Kuv na, kuv kuj xav siv taub kawg na, tiam sis tsis muaj nyiaj yuav ces kuv kuj lam kov lub pawg ntseeg xwb na yom. Kuv tsis muaj taub na. Ces tiam sis cov suab nplaim uas kuv pheej ntaus ntaus yav tag los na yom, ces nej kuj pom tau tias kuv kuj ntaus ntaus cov ntawd ces yog kuv cov na yom, ces kuv yuav los xwb. Ces kuv kuj tias yuav los xwb xwb na yom, ces hnub no ces kuv los, hmo no ces kuv los teb lus rau tus phooj ywg lossis tus tij laug ntawd hais tias koj xav yuav cov taub uas hais tias yuav kawg tau suab nplaim no yom, ces koj siv rau lub, kuv qhia rau qib uas koj yuav siv yuav kawg tau cov suab nplaim ntawd yog lub twg lub twg na yom. Lub ib ces yog koj ua siv rau lub 670 na yom, S670 na yom. Ces nyab laj tias 670 ces peb Hmoob tias 670 no yom, ces lub no na yom, kuv tso me ntsis koj saib na. Hmo no ces mob mob caj pas kawg nkaus li. Lub no yom, lub no ces nws thiaj siv tau cov suab nplaim na yom, cov suab xa nplawg Hmoob na. Koj pom tau ntawm no yom, ces nws kuj siv tau cov suab xa nplawg Hmoob na yom. Ces lub no ces lub kav no ib be na, lub qhov no na yom, ua ib be na yom, ces tab sis lub no ces nws hu tsis tau mib na yom. Ces koj yuav siv rau cov hu tau mib thiab cov zoo no ces kuv qhia rau koj tias yuav lub 750 thiab uas lub 770 ces thiaj li zoo yom, cov pheej pheej yig ces thiaj li zoo na, ces cov no cov zoo tshaj. Lub 770 ces nws siv tau mib na yom, tiam sis S770 thiab, ces nws thiaj siv tau mib thiab lub 770, 770 na. Ces lub 750 ces nws kuj siv tau cov suab nplaim zoo tiam sis mas nws lub mag hees ces nws kuj pom tsis tshua meej yom, pom muaj ntsis xiav xiav li no yom, thiab nws hu tsis tau mib na yom. Lub 770 nyab laj hu tias 770 ces nws siv tau li cov mib thiab nws lub mag hees ces nws pom zoo zoo yom. Ces nws pom zoo zoo na yom. Thiab lub 775 yom, ces nws kuj zoo yam nkaus xwb, cov no ces nws kuj zoo yam nkaus, tiam sis ob lub ntawd ces nws tawm ua qab me ntsis yom. Thiab lub 950 yom, ces nws lub mag hees nws kuj me me ntsis tiam sis nws kuj pom zoo zoo thiab yom. Ces thiab lub 970 thiab 975, thiab 770 thiab 775 ces thooj tib yam nkaus xwb yom, ces nws yeej tsis txawv li na. Tiam sis ob lub, ob lub kws peb xuab xuab peb txav txav ces nws lub 775 thiab 770 ces nws dub lawm, ho lub 970 thiab 975 ces nws dawb xwb ne yom. Ces nws kuj zoo siv xwb. Cov no ces tus zev ces kuv kuj tsis paub yom, kuv tsis tau yuav dua ces kuv tsis paub, tiam sis raws li kuv paub mas zoo li cov 970 thiab 975 ces tsuas nto li 30 xwb yom, 30 nce lossis 20 tej ko xwb. Ho cov lub 775 thiab 770 ces nws kuj nyob li 25 los rau 23 tsiaum ko xwb na yom. Ces cov siv tau ces cov no na yom, cov uas 770 thiab 770 ces kuj siv tau mib thiab 950 yom. Thiab lub S900 thiab S910 ces nws kuj siv tau mib yom, tiam sis nws siv tau yog suab xa nplawg, kws cov suab nplaim yom. Ces hnub hmo no ces kuv los teb cov lus no rau koj ces koj yuav yuav ces kuv qhia rau koj mus nrhiav npawg Thoob Ham yom, ces koj kom nws xa tau koj yom. Ces nws cov taub ces nws kuj muag tau zoo kawg nkaus thiab, nws kuj muag tau poob kawg nkaus na. Ces kuv thov ua txhawb nqa thiab ua tsaug rau npawg Thoob yom, koj nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces peb cov Hmoob Nyab Laj ces peb vam khom koj xwb na yom. Peb cov Hmoob ces peb tsuas vam khom koj tib leeg xwb na. Ces muaj dab tsi peb tsis paub los peb ho nug txog koj ces koj pab qhia rau peb thiab. Ces peb tsis paub ces peb tsis muaj kev kawm ces peb tsis paub yom, ces koj yog tus paub ces koj qhia peb thiab. Ces peb ho mus qhia rau lwm tus thiab yom, ces lawv tsis tau paub koj no es peb ho mus qhia rau lawv, lawv thiaj paub koj thiab. Ces hais tias koj xav yuav lub taub no ces koj hu mus rau tus npawg Thoob Ham yom, ces nws yuav xa tuaj rau koj na. Ces hmo no ces kuv coj peb los saib thiab los tham txog ntawm no xwb yom, ces kuv tham no ces tej koj kuj to taub lawm thiab yom. Ces peb los sib ntsib no xwb ces muaj sij hawm qhov twg koj tsis paub no los koj mam li comment tuaj rau kuv, kuv mam li rov qhia rau koj na yom. Qhov kuv paub tau ces kuv mam qhia rau koj na. Ces peb sib ntsib li no xwb yom, ua tsaug ntau ntau na.